Charsalo Hejamara party office tangnogo YTF ni fourth foundation sal palaijakha. Manjakha YTF ni achukphang Niresh Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Block achukphang Nirmal Debbarma, TWF ni CS Sivanjali Debbarma no khoboi YTF tei TWF ni kubun adongrok. Aswk Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni twidulmung bai songchajakmani YTF ni fourth foundation sal palaijakha. YTF ni achukphang Niresh Debbarma aswk Tipra Mothani flag tisawi foundation sal palaikha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi YTF ni achukphang Niresh Debbarma saka, a salno rwgwi ganani sakham nogo thangwi sakhamya rokno fruits bakjakha tei aroni staff member rokno misti bo bagwi a salo palaijakha hwnwi. Abo hai kheno phainai sikla rokno kobokmung rwkha YTF bai baksa kwrwngwi dophano swkangmungni lamao ongkhornani bagwi. Hambai, tini bai four foundation day, tini bai 4 bosor wngkha, chini bubagrani twidulmung bai chini YTF achaimani sal. Abono rwksawi chwng tini o jaga flag hoisting khailaikha. Oro manjak phaikha chini Minister Sir Brishaketu, tei oro manjak phaikha chini EM Sir Rabindra Debbarma, oro tei manjak phaikha chini Block President Sir Nirmal Debbarma, aboni logi logi Tripura TWF ni General Secretary chini Madam Sivanjali bo manjakha, tei joto oro chini YTF warrior tei TWF Tipra Motha chwng pal baksa kheno chwng oro tini flag hoisting khlaijakha, je central ni dagimung obaino. Tei aboni logi logi chwng tini phungo ba thasingo chwng chini oro Dongor hospital bo thangwi chini sak hamya rokno bo chwng thangwi phol phokra rok bo distribute khaikha, tei aroni staff rokno bo chwng misti rok distribute khaikha, bo hai ta. Nwng tini YTF Foundation Day o tamo sikla rokno tamo kok kwchangma tongnai? Bo ba hai khe tong hwnkhe chwng thansa o tongo, bo ba hai khe tongnai nwng kisa kok kwchang. Kok khe obono kwchangna muchungo, sikla rokno chini YTF rokno chwng obono kwchangna muchungo bubagrani logi phaidi, thansani lamao phaidi. Aboni bagwino tabuk bubagrani logi phaiya koi thansani logi phai chwng bwskango kaham kwrak khai dophani bagwi samung khainani bagwi ang oboni bagwino chini YTF rokno omo hai khe kok kwchangna muchungo. Aswk YTF ni fourth foundation sal palaijakmani jorao manjakha YTF ni achukphang Niresh Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Block achukphang Nirmal Debbarma, TWF GS Sivanjali Debbarma no khoboi YTF tei TWF ni kubun adongrok. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.